berkumpul di tempat yang insyaAllah penuh keberkatan, rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, kejujuran ke atas orang-orang yang hatinya mencintai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, berlatih, bertatih, belajar untuk mencintai Nabi Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita maklum jalan untuk mengenali sungguh-sungguh bagaimana kasih yang sebenar tidak lain daripada para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Mereka itu menghabiskan seluruh jiwa, harta dalam kehidupan mereka itu hanya untuk Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa berlaku demikian? Ini kerana mereka orang paling kenal dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita hari dulu berhadapan, melihat, mengetahui. Adapun kita, ya seumpama ini, alhamdulillah. Seumpama inilah kita, ya ini menzahirkan, belajar. Ini supaya Allah kurniakan kepada kita, sebagaimana Allah Ta'ala kurniakan kepada para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ini mahabbah yang hakikiyah, mahabbah yang hakikiyah. Jadi mahabbah yang sebenar-benarnya, bukan hanya di lidah atau perkataan. Ini yang kita nak cari, yang kita minta dalam majlis umpama ini, supaya Ta'ala curahkan dengan berkat jahi, angkat kebesaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'ala curahkan asrar, anwar, nur, sehingga melimpah dalam hati kita, tidak duduk dalam hati kita hanya Allah, Rasul, dan juga ya ini menuju kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, mereka itu dengan kasih sungguh-sungguh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mereka itu sentiasa nak bersama Nabi. Dikatakan ini pada ketika mendapat walimah yang banyak, ini harta daripada Hawazin. Ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan harta yang banyak kepada kafir Quraisy yang baru masuk Islam. Ketika itu ada bunyi suara, yaghfirullahu li rasulih. Katanya mudah-mudahan Allah ampunkan bagi Rasulnya. Ini Nabi kita. Ya ini kenapa? Memberi orang kafir Quraisy harta yang banyak. Diberikan orang Quraisy ketika itu sebanyak 100 ekor unta. Sedangkan kami ditinggalkan. Sedangkan pedang-pedang kami itu bertuturan darah mereka itu, memerangi orang kafir. Lalu dengar ini bunyi suara. Lalu Rasulullah SAW mengumpulkan segala ansar. Ini puak ansar radhiyallahu ta'ala ajma'in. Seorang pun Rasulullah tak tinggalkan, kumpul dalam satu kemah. Ini di Ja'rah. Satu orang pun Rasulullah tak tinggalkan. Lalu Rasulullah kata, kami ada dengar yang bunyi demikian tadi. Lalu bangun berkata orang para ini fuqahanya, orang uqala'anya daripada kalangan ansar, ya Rasulullah, kami tak kata walaupun sedikit. Yang berkata ini adalah orang-orang muda daripada kalangan kami. Lalu Rasulullah SAW berkhutbah, berpidato dengan cakapan yang panjang. Ini Rasulullah SAW kata, kamu tahu tak, kami harta-harta itu adalah untuk menjinakkan hati orang Quraisy yang baru masuk Islam. Jadi mereka itu balik dengan harta-harta, dengan dunia. Kamu balik dengan Rasulullah. Orang itu, adakah kamu rela? Bala radina ya Rasulullah. Bahkan kami rela ya Rasulullah. Sepanjang ada kami cakap lagi. Setelah kata sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah manusia berjalan pada satu wadi,
Ratusan orang jalan, sedangkan Ansar berjalan itu, aku akan berjalan bersama dengan kaum Ansar. Di dalil kata Rasulullah sangat sayang kepada kaum Ansar. Kalaulah tidak kerana hijrah, aku adalah bersama Ansar. Rasulullah kata, Allahumma arham al-Ansar, warham abna al-Ansar, warham abna il-Ansar. Ya Tuhan kami, rahmatilah, kasih-Nya kepada orang-orang Ansar, kepada anak-anak orang Ansar, kepada anak cucu orang Ansar. Dan kalau mendengar khutbah Rasulullah SAW, meleleh mencucu air mata semua. Kenapa? Kerana redha mereka itu untuk kembali hanya dengan Rasulullah SAW. Mereka tidak redha kepada yang lain, hanya adalah untuk kembali kepada bersama dengan Nabi SAW. Ini melambangkan atau memberitahu kepada kita cinta hakiki mereka itu tidak berbelah bagi. Tak ada sedikit pun yang tak kali tunduk oleh Rasulullah SAW dan yang sebenar begitu menitis air mata. Inilah keadaan para sahabat. Ini kalau diberi pulang mereka itu untuk bersama Rasulullah, mereka akan pilih bersama Rasulullah. Kalau akhirat nanti pun mereka akan memilih Rasulullah SAW. Bukan di dunia, di akhirat mereka itu utama. Kalau ada tempat-tempat doa istijabah, mereka akan khususkan doa itu untuk bersama Rasulullah SAW. Ini masyhur diriwayatkan daripada Muslim daripada Sayyidina Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami. Dia kata, aku ni sentiasa waktu malam berkhidmat Rasulullah SAW. Kami datang kat ni ruduknya Nabi, dan ajak-ajak Nabi suci dan sebagainya. Lalu Rasulullah SAW berkata kepada kami, Sal, mintalah. Rasulullah kata, mintalah. Lalu katanya, as'aluka ya Rasulullah murafaqataka fil jannah. Aku minta kepadamu ya Rasulullah, buat aku bersama dengan engkau di dalam surga. Lalu Nabi SAW, awak kan zalim atau lain demikian, dia miskin pakai. Maknanya kalau nak minta itu boleh. Nak minta emas 1 gunung selesai masalah. Mamanya gitu. Tak ada, dunia tak ada dalam dunia. Atau lain demikian Rasulullah. Buat zakat, kata dia. Permintaan kami itulah, lain tidak. Tak ada lain. Lalu Rasulullah SAW kata kepadanya, ini tolong aku ala nafsi, di atas diri kau, bikasrat sujud, dengan banyak melakukan sujud. Ya, ini maksudnya mereka itu mengutamakan ini bersama dengan Rasulullah sebelum di akhirat. Dan yang sangat masyhur ini bahwasanya Aisyah radhiyallahu anha, Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma berkata bahwasanya seorang lelaki, ini Sauban ini adalah maula Rasulullah SAW. Ini Rasulullah beli dia, merdekakan. Jadi duduk bersama Rasulullah. Setengah riwayat katakan dia adalah Abdullah bin Zaid, ini sahibi kesil azan. Ini yang minta azan, yang Rasulullah minta masyarakat bagaimana cara nak azan. Dia mimpi. Ini cara seumpama yang kita azan sekarang. Itu Abdullah bin Zaid datang kepada Nabi SAW, lalu berkata, ya Rasulullah, la anta, ya Rasulullah, la anta, wallahi la anta ahabbu ilayya min ahli wa mali. Demi Allah ya Rasulullah, sesungguhnya engkau itu terlebih kasih kepada aku daripada ahli keluargaku dan daripada hartaku. Wa inni, dan sungguh itu la azkuruka, kalau aku ingatkan akan kau, pemaaf biru, aku tak boleh tahan, tak tertanggung-tanggung. Kalau aku tak jumpa, kalau aku setinggal saja, mana sebutnya Rasulullah, aku tak tahan. Hatta aji'u ilaika, sehingga aku datang berjumpa kepada engkau, fa'inna qalbi wa taqarra aini, ketika itu barulah tentera hati aku dan akan tetap mataku.
wa anni, dan semua aku ingat akan matiku dan juga mati engkau ya Rasulullah. Araf tu, aku tahu ketika itu, ya ini engkau, kalau kau masuk surga, engkau akan diangkat darjatmu serta dengan para nabi. Sedangkan aku, kalau aku masuk surga, la araka, aku tak akan dapat lihat lagi engkau ya Rasulullah. Ya ini, kena makam engkau dan surga nanti tidak sampai kepada itu makam oleh selain engkau. Ketika itulah turun firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa may yuti'illah war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ula rafiqa. Jadi barang siapa taatkan Allah dan Rasul, maka mereka itu sekalian akan dikumpulkan bersama nabi-nabi ini, wasiddiqin wasyuhada wassalihin, sebaik-baik taulan dalam surga. Teruskan begitu. Lalu kata turun ayat ini, Rasulullah SAW memanggil ini sahabat ataupun Abdullah bin Zaid, sudah bacakan tu ayat ke atas ini. Itulah sebab urut dan sebab nuzul bagi ini. Berkata Syafi'i Al-Durqani, dikenaki ini ma'iyah bersama Rasulullah dalam surga nanti, ini bersama Rasulullah, iaitulah dan mufaraqah, pertaulan dalam surga, dengan makna ya ini bersedap dalam surga dengan melihat wajah para nabi, dan bersama mereka itu boleh ziarah mereka itu, dan bila-bila nak berjumpa dengan mereka boleh. Bukan maksudnya martabat manzilah itu tidak sama. Para nabi yang istimewa Rasulullah SAW, dia adalah di alam jannah, paling tinggi darjatnya di dalam surga. Tidak ada siapa yang boleh melawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi keuntungan juga mana dapat bersama, melihat sesuatu hati bila nak akan dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Para sahabat mereka itu kalau diberi peluang untuk dapat doa istijabah, dia akan khusus untuk doa itu bersama dengan Nabi SAW. Sama ada juga. Ini satu kisah lagi. Ini riwayat daripada Abi Ubaidah, anak kepada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Dia kata, Abdullah bin Mas'ud katanya, sedang aku itu sembahyang satu malam, ketika itu lalu dengan aku oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan juga Abu Bakar dan Umar. Ketika itu Rasulullah SAW cakap kepada Abdullah bin Mas'ud, sal tu'ta, kau mintalah, kau akan diberi permintaan. Lalu Umar ketika itu jumpa balik Abdullah bin Mas'ud, lalu dia kata, ketika Rasulullah cakap kepadamu ini sal tu'ta, apa yang kau minta? Lalu kata Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, ini doa yang tidak aku hampir tidak meninggalkan doa. Daripada setiap ketika aku berdoa, ini doa. Apa doanya? Itulah katanya, Allahumma inni as'aluka imanan la yabid, wa na'iman la yanfad, wa qurrata 'ainin la tanqati'u, wa murafaqata nabiyika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi ala al-jannah jannatul khuldi. Termasuk kita doa akhir. Makan doa ni subhanallah mimpuan kebaikan dunia akhirat. Jadi Allah Tuhan akan minta kepada engkau ya Allah akan iman yang tidak akan binasa ini. Ini tak akan jadi murtad. Dan nikmat yang tidak akan putus-putus sentiasa zahir dan batin. Dan penejuk mata hati yang tidak putus-putus. Dan akhir ini yang paling tinggi. Itulah bertaulan bersamakan Nabi engkau Sayyidina Muhammadin SAW di dalam paling tinggi surga nanti di akhirat. Itulah jannatul firdaus. Itulah kasih sahabat. Setiap hari, setiap ketika, setiap masa, tidak ada dalam hati mereka itu hanya kasihkan Rasulullah SAW dan kasih yang sebenar-benarnya.
Dan yang paling azim sekali ini para sahabat. Ya, ini kisah yang sangat masyhur. Batang Tamar. Batang Tamar, itu Batang Tamar yang sangat masyhur. Ini katakan Rasulullah, biasa Rasulullah khutbah bersandar ke atas, bersandarkan pohon batang pohon kurma. Di satu ketika datang seorang perempuan Ansar, anak dia pandai tukang kayu. Minta izin kepada Rasulullah SAW, ini binakan mimbar supaya senang para sahabat lihat Rasulullah. Ini ketika khutbah. Rasulullah SAW izin. Lalu buatlah mimbar. Dia kata 3. Ini tingkat dia. Setelah naik pada tingkat kedua, yang ketiga setelah duduk. Katakanlah setelah naik, Batang Tamar menangis, merinding rindukan Rasulullah. Bunyi suara unta, bunyi kelam yang kuat. Satu masjid semua dengar. Mukjizat Nabi SAW. Salah tu, setelah tu peluk, salah tu pegang. Lalu tenang dia tidak berbunyi. Yang maksud kita di sini, Batang Tamar, inilah mukjizat yang agung Rasulullah. Berkata ulama, kalau Nabi Musa itu tongkat jadi ular, ular biasa. Batang Tamar ada kan? Batang Tamar ada kan? Boleh menangis, rindukan Rasulullah SAW. Rindu macam mana? Batang Tamar tu, mimbar tu berapa jauh? Mimbar tu berapa jauh dengan Rasulullah? Tak jauh. Tapi hanya berpisah sedikit pun tak boleh, tak tertanggung. Subhanallah. Itulah mukjizat agung kita Muhammad SAW. Ya, di mana Rasulullah dalam di mana-mana semua mengenal Rasulullah. Salatu wassalamu. Semua mengenal Rasulullah. Siapa yang tak kenal? Manusia saja tak kenal. Ini maulid. Inilah tempat melepaskan. Inilah. Mana orang jatuh maulid? Tak boleh. Akaliah dia bukan. Akaliah sebab akal. Dia tu buat jadi ke tak? Buat jadi ke tak? Ya kalau dia tak buat jadi kita tak masalah. Kalau buat jadi, jadi buat untuk dia, Rasulullah tak buat. La haula wala quwwata illa billah. Baca kita baca tiap hari baca. Maulid Nabi siapa yang sambut? Bukan kita. Kita sebahagian ini yang dekat-dekat sini je. Rasulullah maulidnya, kelahirannya adalah istiar aras, istiar malaikat, istiar segala burung dan sebagainya makhluk Allah sedia untuk menyambut kekasihnya yang agung. Tidakkah dikata dalamnya? Ya ini setiap hari kita baca. Setiap hari, kalau sekiranya kita setiap hari mengadakan maulid, belum terbalas jasa Rasulullah. Setiap hari ada maulid, bukan seminggu sekali, setiap hari. Terus hidupkan hati kita. Kita minta Allah Ta'ala, ya Allah, curahkanlah hati kami yang keras, tak kenal, tak tahu mana. Curahkan, lembutkanlah hati kami. Ampunkan segala dosa kami. Berkatilah kehidupan kami. Tolonglah saudara kami mesti di Gaza, di Rafah, di mana tempat saja orang-orang mukmin dengan kebesaran, keagungan, kekasihan dengan besar baginya. Sallallahu alaihi wasallam. Aku qawli wa sallallahu alaihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.